Үтекеге болуун эхеги сонуну көрөгөт студияга Эдуард Трудых. Регион салаатчыты Айсен Николаев Приморьяга болор уху келиңге дойду президенттин болумочуна Игорь Ытыллар Муньякка кыттыр. Юрий Трутнев элиңге экономический форумга белемнени бир улахан сол талагынан аттаата Муньяк бейбескетигер ону теңе дойду субъекттерге экономика кийиндерин социальный сайдыларын былааны олокко кийритин жүллеги бар. Тирээнге уху келин сайдыытыгер министр Александр Козлов регион субъекттерин салаатчылары кытталыр. Балана Игар Джокускайга точка кипения ден стратегическая көгулайын агентствата бүтін дойдудағы бір егін етінен Джон Түмсен үлелер бұлаға қатарылығы. Онын олық пытара сәйгетігер үйерігірі наука, бизнес, коммерческая соқсала, бұла стула, ағас кепсети, ұрытығы, санат астығыты болуға. Бұл предпринимательство әйгеті онына Джон олығын қачыствата тұпсыргар туғыланмы дойдуға 15 онына ұғы келіндерге өңі өз бұлаға келерей сәтті сақсыз күндерігер арылығы. Балаганын токсуз күнүгөр буулары туура быбарга бүлүү улугун олоктоктор Орион Себетин депутаттарын эмет алыктары олкудук депутатка кандидатынан бырты 149 кии регистрацияны асты. Улууска быбарда ачак саны 17734 кии күн бүгүн быбары терьер камыгыя адрестанын сыжан чуолкайдаан үлөтүнытар. Болжогон инине куластаганга саяпка киирелик быбар күн уот барар түгүнүгөр 34 участок дизелине качылынды. Үлө былаанынан быбарга белемнени салганар. Уйекта бүтін ғуын қоныңыр дөлер әтті біт, қатшетін түнін жинатын көрділер. Тоғы дейті қоғылан әйті ғуын қоныққы тоғы бар, ғылылары кәриенлер, бұды орны қоғдың ұрынлар, қанны кей қанны бұй бәрдерін, бейтір болларының бұй бар кемгер бараллар дүкәдәлілер дөні баратын үшуаққа ұлықта ақтыр. Оныннаптан бұл шүйілбәттес чығылаға болар семинарға етіп ақпыл Тоо бараттан закондан көрүлдүгү дуна терехенилер барды почти бүтөн бүгарге белем митекелеп. Балаганын 90 күнөр буулары туура быбарга белемнени итинен общественная палатага төгүрөк стол теридилер. Манна гражданская контроль ассоциациясынын членнери кытынылар. Ол кудук Муньяк кемигер быбар күн общественный контроль кайда колоктонуктагын жүйлөстүлөр. Ассоциация члени Олег Иванников этинен битинен быбар сокуунугар улар ыйлар кирбиттеринен общественный контроль кайда барарын туунан бүтүн дойдур дүнөн регионнор бары жүйлөһөлөр. Ол кенне бирде бир келем бырабыла олоктонууга. Республика бет кийин коротыгыра сыл сагаланыгыттан 109 баар болла. Былырын бачаларга 211 баар билетеммите аксаана төхө дагы яабытын үрдүнөн жөн өлүүтө элбир. Бул бут баар бие сагыз бир ыгыныгар холобуна жыла терилер. Бул эле уустук элбак билиини көрүүнү эреэр. Дойду холобуна процессуальный кодексынан баар булбут төрүөтүн 3 сукканан 30 суккага 10 сорок түгөнгө 6 сукка устата баарык тактыр. Жукускайга баар булбутунан холобуна жылыны битеген 2-15 ылдаакка тери биттерим. Жокускай куратор тотугар сылгылар мечиелер олоктоктор социальный ситимдерге картыскалары видеону таргатылыр. Санатар буллакка республика бейде сыджар коскалары ыттары экзотической кыллары тутар туунан брывытылсты урагы үлөлер оларын дөкүмөнгө тыа хайствытын кылларын туунан этиллибет. Билген уракка улары тыылары киллерелер билетенеттега жокускай сиргер уотугар сүйүнү сылгыны анал сиддерге эре мечитери көңүллүр бырабыла үлөлер. Жокускай курат атчыгы Мархорионун заводской улусса бээс нөмерде жетигер кас ардак түстөгөн аксын бастыкы этээс квартираларын бүтүннү уулар ону серге аттынага жээлер тогор уулара эме кийрер диен уопсай жеолог доктору Марха жаалтатыгар туроосубуттара ыраатты. Билген бу жээни көрөр истер салаяр компания кас ардак кенне фекалия массыгынанан оботторор да сыры айы уу кийре турар же аварийный туруктагынан учокко турар олокто жаалта этеринен уопсай жээ олок доктордун 2-нче сүйүлбек кисылга жери атын жээге көрөр туунан быхары ылынылдан турар олорор атыттан астыбыт дебит суулло курдук ардак уута кийрен помойка уута кийрен манна еден олох бу дени баалысты бластары көрдөбүн бу дени расилигнер гытыгар түргенник Татылуун кинерети көлгө оттук сезонуга бир саңылуна бир саңалы топсарылуу кочулуна үлөкилдер эктер бу кочулуна идарга социальный объекттер эсерге эби 200 чеке ылы итинен качыр кымталактар тутуулар же от коммунальный кайсты унитарын эртелте инвестиционный программатынан үбүлөнөлөр
Ыамын сүрбе 2 күнүгөр оттук болжого токтурун кытта ген бедерәчик саха энерго эффект эрелте күйүнен 2 сиринен үле бланынан барар. Кочолнайдыры серге теңинен ититии итемин тарды эмет этимнехте кытылдар. Материал бар эре болдар олоктог бригадалар коюк кадери түбүгүрөллөр. Трасса барта аныгы технология, аныгы дебилинен себестен ПКУ, бета покрытиялах, изоляциялах, белем утеплённый турбалар. Бу балыга стационарын объега, сулушан десат, балыга орнадаганы атын объектора холбонорго белем болан эреллер, трассаларга тардылан. Бүгүнгө дери убага суматыгынан оттулубут кийин балыга кочолунайа быдан барыстак он хатабыллах таас чокко көрүлөн саңалы уларыйда. Түөт охого турорбуттар турбалар олохторун белемнен куурда тыраллар. Бу кочолунайга сыстар бир улахан эбиегинен кийин балыга стационара болор. Манетеңе быйыл эби түөрдөн бир ыл жете колбонууга. Общая мощность 1 мегаватт. Сонун на үс теплообменник так. 2 контурдах котельная была. 2 контурдах тен. Хидде бәте контурда на теплообменник дөңгө тажы барар. Ачана котелларга бу трассаттан хидде гу келен хаябар. Бортулабат алаты үйелек болар бу котельне. Трассаны тарды нэхилия кычахалтатын он олох тоқтор қолбуғы үптерінен үбіленерінен сөбілен түйерсі бүджон төлебірдерін ухаппаттара ирденер. Отчотугар үле бұтары баққа торумнан мұтын күрдік балаған айыгар түміктені әте. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение әте, Татта. Атыржы қайын сүрбез күнігер Мирне орионуғар норманы тағынан күйісті ақардақтар түйеннер. Қайыны байтар комбинат дамбатын тағынан технический тұтылуыт ұғырелақ үреққа онтан салғы бүлі өріскөт үспіте білетен бітем. Үйе бүлі аңынан ұтырға қайдағай тұтатына сағы республикатын экологияға айылғаны туғаныға онына ұйыр қайыстыватығар министер сөтебілдер бетінен ұға кейі дұрубетер құтталақ сероводород онына датын бортула химическа элементлер суықтар олда болдар үйе бүлі ұлығын айылғатын қырыстауылын инспекциеті бүлі өрі сұтын бүйілі қанынағы тұрғын кәтен көрер үлені ұйтар. Неделақсын ұғы пробатын ұлан анализ кығыта тұралар ұғы састава жүхіне туы сұғырған ұяна компаниялар ұлары ұйта суықтар норма ехінен. Бұл бітегік кемлерге интернет системлерінден бұтсавынан әлбәк орына ұғық білдерілері информацияны ұйталар ден әте қанада. Бұл туғынық әлбәді ол кедіғы ұттан қодан кәлер енген әмейе сұрақтарғанар, ұнтан бұл балығық саны ағыр әлбір ол бәдін биологический туға нормата дегі. Республика политехнический үйректен тұруға бар қалғалар етеніне сайдар кәскелі, бұл бұл педагогтар тұржақы нағы сөбе мұнияқтарғар кегінік жүлелілер. Білігіні чатай инженеріне технический етеніне рубочы ведеға түрдөнче күға ұғыр. Осқолалар сүрін болғым толырын үтчеті үйлеға сұғырын, кенеғен IT технология промышленне салағы сысталларға туғайылдыр. Ол бұғытнан осқолаларға технопаркалары тірен үйренәчілері жарықтылар, итерәрі түр сірген материалнай базы мөлтіға әйбі үректәңі иделақ үлі әйтті беті үйлені тақтыр. Онын политехническа осқолалар соқуынынан өйебілләк туғынан статустақ болаларын тұрсалдыр. Осқола бар тоқмастер көйдер біленге кем ердебілігер олақ сөпті өспеттер, олақ атын болық тақтар. Ондықтан оғы өрінен бүттін дағын әйбеттін кей әзіріктінірігер қолбыра барта бәлі мағас болық тақпыл. Бұ кердім, мастерской бар, кердім, лаборатой бар, кердім, бәйім үлебен, бәйім ұру аппын дәрші халқан оғырын барық тақпыл. Қолбыра ұндық біздің ұжына түс қолырға олық соқ. Бұ қоратқа бар кванториум. Өктімге бар мал академия, науық, хүддәк әлбіға бүші республика оғылығы ғорыр, өткінің бұран қас берді тұяғыты ғорыл қайын тейбет. Өлігін болан бігі түрірсу біткен ұйын кейінлерігер оға технопаркалары бәдіне бар болықтақтыр. Максим Омосабатның Құтығылу үліңі Федералі университет кәтәқтен үйренеге дөкіменнері тұтар болжығын ұғатта. Атыржа қиын ортатығар хифу тұтар қамығияты үлетін түмікті әбіті маныға кәтәқтен төлібірді құйраққа кейрен бағалақ әлбәқ болан тұтар қамығия үлетін ұғатан берді. Ол құтық бакалавриат, специалитет, онна магистратура бірғарамаларығар дөкіменнері тұталылар күн бүгін ғопса, 2 түгін чатан тақса кәтәқтен үйреққа кейрен бағалағы жон дөкіменнерін тұттарды. Тұтар қамуя балағаныйын сүйірбейіз күнігеддері үлелігі. Бүгінгі күн тұрғынан кәтәқтен үйрендіге бакалавриат қайысқатығар 1 түгінші 600-3 заявлене керді, онта магистратураға 564 заявлене. Балаған ұйын хүрбек күнігер дылы заявленені тұтабыт, олеген ұңырабыт абитуриянары керектін әбі еға.
Был республика юнер көлөнөтүн пондото сүрбөй 5 сылын белетир. Понда бачы кыттыгынан сакап сергей сүйүстөн такса социальна үйрөк дурубе карыста булын. Культура онна спорт объекттери тутулган лакирел киддилер. Браникта кен серге понда өйөн таландан Өйәбет таландырыны сайындар бұт оғылар кытындылар, тірәйін үйнер көліні пондаты кыттылақ тұтылы бұты Россия Минустурия музейге болды. Бұл фонда тірелден бәйтін сүрін сылынан сұрғынан бұл бұта бұл Сақа Республикатын социалы әкімізге сайды тұгар күйіс боларын. Оны бігі тұс сылылақ программалары оңырым бұт олықы келдер тәуіп бет. Әлбәқ республика арас ұлыстарығар социалы объекттер олықы келбеттері күн бүгін бұл миссияны фонда үлігеттері фонда коллектива приистуы үйе бүлінен олықы келдері алыр обуд. Бүгін Россия байыннай албан атын күні сәтті 15 сыланыра түгір ағадой дулу серетінің қамы түгір бір сүнкен солталақ Курскай кіргігі сәбеске серелер күйіларынан түміктемеді. Бүгін Жокускай қорат күйі болуса түгір себекке жөрбетін ұрдулар митин болды. Бүгін ағадой дулу серетінің кемер болан аспы Курскай кіргіта кіргігі түміктемеді сәтті 15 сыла түгіншінан танкалар ұтарыты кирсивит ғуатта кіргігіларығар намылуын саллаттыр қорсынны кирсивиттерім. Сәрит олуынығар қорсынны кирсивит бойын саллат оғылырын күтті Нүргияна Романова көрісті. Үгіз бойы-бой орджанлар мәдәлілер кавалердара Анисим Федоров сәриттен әргілден келен олырпұт мастара оғылырғыр қалылар бұт үтіе өйді білі. Оттың сағар бұт кумағылар, қартыскалар, историяға кербет Курскай тоғой Ржев, Кенинсберг ораттыры басқолағын күттігілаға Анисим Федоров аспыт олығын туғылулар. Бейді баға уақыл біте, оның бәтін аллаққай туғ, Кырджаға сауын нөттірі кітті әді өті, Иркутскайттан әнджан. Декабрина Варвара Илиничналар ағалары күхіл деребінеттен түріттәғі Илья Калпашников сәрейтәғі сұрыта Курскай дұғаттан сағаламыды. Құмайы ғыхын бігі жануғар сұруы бүт сұруқтарын олақандық бұл батақ бұт. Бұл кәннекі арай әжейгер Калпашникован дәрей бүтіровнаған құры бүт сұруғын болан бәйтен тұқтарғар үлелерігер үлелі бітегер әбекелерді бүт. Папа бұт брата Василий Гаврилевич әме сәрейге баран сұрағы соқсып бүт. Ана иебіт ағата Николай Николаевич әме реге ғырылдан баран әме сұраға соқсып бүт. Оның бігіттін бұл жоннар бұтынан әме бұл маңдық бігіні үші ұлыққа дірерді біттіргер бігінерінен кен тұтта бұт. Бұл күнге салла тоғылыры сәрей кеменеғі оғыс аскемлерін ақтыстылар. Күйігі күнатта бұт ұрғалар ұлланылар. Нүргияна Романова, Евгений Новгородов, Сақа телевидениеде, Намылуға. Соның мұт етендік көрсі қадерім.